Fi'n reolwr gyffredinol ar y busnes. 30 llynedd a dyn ni'n gobeithio am 30 mlynedd arall. Peth gorau yw ni wedi cynhyrchu bwyd cŵn ar gyfer y siopau bychan o dan label ei hunan. Byddwn ni'n meddwl am rhywun fel Richard Branson i wedi gwir, achos mae credu'n wirioneddol yn ei staff a na beth sy'n bwysig. Os ydych staff na, sy'n busnes dyn ni. Siŵr bod y safle we, os mae safle we da chi yn gweithio yn fyw o ran safle, bod popeth yn cael ei adnewyddu'n reoledd newyddion. Mae eisiau bod yn ofalus i fod yn hollol onest o bobl, gweithio'n drylwyr, defnyddio pethau fel Facebook, Twitter ac yn y blaen, a bod yn weithgar ar rheini i wneud siŵr bod rankings yn codi o'r safle we. Bod yn amyneddgar, gweithio'n galed i wneud siŵr bod unrhyw ddefnyddio chi'n prynu o bris o werth a bod chi'n edrych ar ochr ariannol yn weddol ddwys a trial gweithio a gofyn am gyngor os mae'n gwneud siŵr bod yr ochr ariannol yn iawn, dim ond y pris chi'n gwerthu, ond y pris mae rhaid prynu'r defnyddiau creu, siarad o bobl, bod yn barod i dderbyn cyngor, a wrth gwrs os ych chi yn goffi cael staff mewn, edrych ar ôl y staff. Ar hyn o bryd, un o'r pethau pwysicaf bod ni'n neud. Ni wedi treial wneud ar liwt yn hunain, ond un o'r pethau dwi'n treial cael ar hyn o bryd yw gweithio'n agosach gyda pobl sy'n ar profiad ynddo fe. Mae rhaid gofyn cwestiynau, gofyn am help i ddeall marchnadoedd ni'n gobeithio allforio fewn ni.